Кӗҫех республикӑри шкулсенче уйрӑлу каҫӗсем иртӗҫ. Ача сачӗсенчи аслӑ ушкӑна ҫӳрекенсем вара воспитательсемпе ҫак кунсенче сывпуллашаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 24-мӗш ача сачӗнче те савӑнӑҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах хумхануллӑ уяв иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 24-мӗш ача садӗнчи Асамат кӗперӗ ушкӑна ҫӳрекен пултаруллӑ та хастар ачасем сывпуллашу каҫне тӗплӗ хатӗрленнӗ, темиҫе хут репетици тунӑ. Уяв Кимӗ юхса кай ятпа иртрӗ. Ачасем ҫул ҫӳреве тухрӗҫ, тинӗс хӗррине телей ҫӗршывне шырама кайрӗҫ. Тӗрлӗ утрава ҫитсе конкурссемпе вӑйӑсене хутшӑнчӗҫ. Сакӑр арҫын ачапа ултӑ хӗрача кунта ӑс пухнӑ, сывлӑха ҫирӗплетнӗ, пултарулӑха туптанӑ хыҫҫӑн сывпаллашу каҫӗнче шкула кайма тивӗҫлине хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетсе пачӗҫ. Маттур ачасенчен пуян ку ушкӑн. Вӗсенчен чылайӑшӗ хула тата республика шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Тавракурӑма пуянлатма, пултарулӑха тупса аталантарма пулӑшнӑшӑн, вулама-ҫырма, ал ӗҫ тума вӗрентнӗшӗн шӑпӑрлансем воспитательсене чунтан тав турӗҫ. Ашшӗ-амӑшне вара тӗрлӗ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Ой, смотрите, музыканты очень яркие таланты, надо их с собой взять и страну им показать. Ҫак 14 ача тин кӑна пуплеме, алла кашӑк, кӑранташ тытма вӗреннӗ. Кӗркунне вара шкул сукмакне такӑрлатма тытӑнӗҫ вӗсем. Уявра шӑпӑрлансем хӑйсене чӑн-чӑн яшсемпе хӗрсем пекех тытрӗҫ. Апла пулин те вӗсен сӑн-питӗнче савӑнӑҫ кӑна мар, тунсӑх та палӑрчӗ. Тус-юлташпа, воспитательсемпе, садикпе уйрӑлмалла-ҫке. 24-мӗш садик ачасемшӗн телей утравӗ вырӑнӗнчех. Пӗтӗм илеме, хӑтлӑха воспитательсем пӗчӗкскерсемшӗн тӑваҫҫӗ. Ачасем илемлӗхе туйса аталанччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Чи пахи вара, шкула хатӗрлени. Кунтан тухакан кашни ача килти ӗҫе куллен пурнӑҫламаллине, аслисене итлемеллине пӗлсе тӑрать. Мӗнех, аслӑ та анлӑ ҫул ҫине тухма вӗсене пурне те ӑнӑҫу сунар. Олеся Русакова, Республика.